caballeros, vamos a presentar dos conflictos. Bueno, arrancamos. Arranquen. Vamos, guacho, vamos a entrar de una, vamos a entrar. No pasa nada, vamos a entrar de una. Vení, Concha. Tranquilo. Me dan bola a mí. ¿Qué somos? Chorro, maricón. ¿Qué somos? Vamos, somos chorros. Vamos. Arriba las manos, esto es una serie. Dame la mano. Dale, vamos. Dale, que viene la cara, dale. Dale, que viene la cara, dale. Vamos. Dale, Vivi, vamos, que viene, vamos. No se mueve nadie, Vamos. Ya está.